memukul kepada batu. Dan pada ayat yang berikutnya sebagaimana akan jelaskan, yang mana daripada batu itu terpancar 12 mata air. Wahai Musa, kita dah ada makanan, kita pun dah ada minuman, mana naungan cerewet sangat mintanya kepada Nabi Musa. Sudah tak bekerja untuk mendapatkan makanan, dapat minum, minta siapkan rumah sekali, nak tempat untuk bernaung. Aina dhil, adallala alaihim al-ghamam, Allah turunkan al-ghamam supaya terhalang daripada matahari. Kemudian dah diberi naungan, ya Musa, aina libas, macam mana kita nak ganti baju? 40 tahun macam mana nak ganti baju? Kata Nabi Musa, fakana thiyabuhum tutul ma'ahum kama tatul subyan. Baju yang mereka pakai itu adalah macam apa itu? Kalau getah disebut memanjang lah, baju itu memanjang ke bawah. Dia nak tukar baju yang lain pasal sudah baju yang lama sudah macam tidak layak lagi untuk dipakai. Wala yatakhallahu tawbat fadzalika qawluhu fadallala 'alaikum al-ghamam wa anzala 'alaikum al-manna was-salwa. Maka Allah Subhanahu wa taala jadikan baju mereka yang mereka nak baju baru atau mereka nak baju yang lain, Allah kekalkan baju mereka untuk tidak memanjang, dikekalkan pendek baju untuk pakai baju itu. Allahu Akbar. Kalau Ibn Jurayd mengatakan, maka rajul, seseorang bila mana mengambil daripada makanan al-manna was-salwa melebihi daripada apa yang mereka inginkan untuk satu hari itu, makanan itu adalah akan rosak kecuali pada hari Jumat. Jadi makanan al-manna was-salwa yang mereka dapat untuk satu hari cukup satu hari. Tapi macam saya katakan, mereka adalah merupakan orang yang sifatnya beriman kepada benda-benda yang material melampau, maka mereka ingin simpan. Ini kalau tak disimpan hari ini, esok macam mana? Kalau turun ke mana-mana suara, kalau tak turun macam mana nak makan aku pula esok? Disimpan oleh mereka, esok dah rosak, tak boleh dimakan. Kecuali pada hari Jumat saja mereka dapat, mereka simpan, maka pada hari keesokan harinya itu makanan masih boleh dimakan lagi. Pasal apa? Hari Sabtu, hari raya, bagi mereka tak boleh untuk berbuat apa saja, memburu, memancing apa, tak boleh semua. Nak tangkap itu burung tadi untuk disembelih tak boleh juga. Maka apa? Makanan yang Allah berikan pada hari Jumat boleh dipergunakan sampai hari Sabtu. Pasal apa? Hari itu hari cuti, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilayani sampai sedemikian oleh Allah Subhanahu wa taala. Tengok bagaimana rahmat dan layanan Allah kepada hambanya, dan tengok bagaimana layanan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yaqulu adkhulu hadhihi al-qaryata fakulu minha haythu syi'tum ragadan wadkhulu al-baba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Ayat ke-58 dan 59. Dan ketika kami berkata, masuklah kamu ke dalam negeri ini. Negeri ini dimaksudkan adalah Baitul Maqdis. Dan makanlah di dalamnya dengan senang lenan sebagaimana kamu kehendaki, dan masuklah ke pintunya dengan tunduk, dan bacalah hittah, ya Allah ampunilah dosa kami. Artinya, niscaya kami ampuni kesalahanmu dan akan kami tambah pahala orang-orang yang berbuat kebaikan. Ketika Bani Israel keluar daripada Mesir, maka mereka memerlukan kepada tempat perkampungan tersendiri yang mereka boleh hidup dengan aman, tentram bersama dengan ahli keluarga mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala memilih tempat yang baik untuk mereka dan menghuni di tempat itu. Tempat yang dipilih oleh Allah itu adalah Al-Ardul Muqaddasah atau Baitul Maqdis. Baitul Maqdis pada ketika itu didiami oleh golongan yang namanya Al-Amalik. Al-Amalik satu golongan yang mempunyai tubuh badan yang besar dan kuat. Maka mereka
karena Baitul Maqdis itu mempunyai sejarah tersendiri dan kaitan yang kuat kepada mereka Bani Israel. Kenapa Allah pilih Baitul Maqdis? Kenapa bukan Taman Taman? Baitul Maqdis adalah merupakan tempat yang dihuni oleh datuk mereka, yaitu Yaqub alaihissalam. Baitul Maqdis adalah tempat yang dihuni oleh datuk mereka, yaitu Yaqub alaihissalam. Yaqub mempunyai 12 orang anak yang seluruh Bani Israel adalah keturunan daripada Yaqub. Semuanya itu adalah bertapak di Baitul Maqdis. Jadi Allah pilih mereka untuk mereka negeri Baitul Maqdis disebabkan itu negeri adalah negeri datuk mereka yang beriman kepada Allah SWT. Bukan hanya datuk mereka saja, tapi yang beriman kepada Allah. Sementara Al-Amalika yang duduk pada Baitul Maqdis pada waktu zaman Nabi Musa, mereka kufur kepada Allah SWT. Allah meminta kepada Nabi Musa dan juga kepada Bani Israel untuk memasuki Baitul Maqdis bukan karena hanya semata-mata itu negeri datuk mereka, tetapi ingin mengembalikan ajaran yang dibawa oleh datuk mereka di negeri Baitul Maqdis supaya menjadi negeri yang beriman kepada Allah, bukan negeri orang-orang yang kufur. Jadi bukan hanya bumi ini milik Allah Subhanahu wa taala, bukan milik sesiapa untuk datang dan mengubah mana-mana negeri yang didiami oleh orang lain. Tidak, tetapi ingin untuk mengembalikan tempat di atas muka bumi ini daripada sembahan selain Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu matlamat utama sebab kenapa mereka dipilihkan oleh Allah negeri Baitul Maqdis. Sebab datuk mereka berada di sana. Yang kedua, datuk mereka adalah orang-orang beriman yang dulu adalah membawa agama Islam di kawasan Baitul Maqdis. Maka ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk masuk untuk membuat perkampungan tersendiri dan dipilihkan oleh Allah Baitul Maqdis, maka Allah berfirman, makanlah kamu di dalam sana apa saja yang kamu inginkan dengan senang lenang, wadkhulul baba sujadan, dan masuklah kamu ke dalam pintu Baitul Maqdis itu sujadan, dalam keadaan sujud. Maksud dalam keadaan sujud adalah bukan dimaksudkan dia masuk dalam keadaan sujud sambil merangkak seperti itu, tidak. Tapi makna kepada sujud adalah al-khudu', artinya masuk ke Baitul Maqdis dalam keadaan dia patuh kepada Allah, bersyukur kepada Allah, berserah diri kepada Allah, disebabkan negeri yang dipilihkan oleh Allah untuk mereka mendiami adalah negeri yang penuh dengan barakah. Sebab Allah berfirman tentang Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Maha suci zat yang memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati sekelilingnya. Dan negeri yang diberkati oleh Allah. Diberkati karena apa? Karena itu bumi para nabi, di situ ramai kubur para nabi, maka negeri itu diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kamu masuk ke negeri seperti itu yang diberkati, masuklah kamu dengan penuh syukur, penuh ta'zim kepada Allah, patuh dan berserah diri kepada Allah. Macam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika membuka Makkah, ketika Fathu Makkah, pembukaan kota Makkah pada tahun ke-6 atau ke-8 daripada hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan puluhan ribu para sahabat yang hadir pada waktu itu, baginda Rasulullah menaiki ontanya ketika memasuki kepada Baitul Maqdis, kepada Ka'bah, didapati baginda berada dalam keadaan menaiki onta dan menundukkan kepalanya. Kepala itu menghampiri kepada bulatan daripada onta yang ada di belakang itu, dahinya hampir mengenai kepada tempat tersebut karena khudu kepada Allah, yakni karena menunduk kepada Allah, bersyukur kepada Allah akan kemenangan yang dicapainya, tidak sombong, tidak tengok aku ini sekarang berjaya, aku dapat runtuhkan kekuatan orang musyrikin. Tunduk, khudu, patuh bila mana sukses dapat dicapai oleh Nabi SAW. Dalam urusan akhirat, Nabi SAW tunduk seperti itu. Kita sekarang angkat kepala dalam urusan dunia. Yang tak membawa apa-apa kepada kita kalau matlamatnya hanya semacam itu untuk dunia sahaja.
Wahakala perbezaannya bagaimana Allah menyuruh kepada Bani Israel untuk masuk dalam keadaan khudu, yang mempraktekkan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah memerintahkan kepada Bani Israel, masuk kamu dalam keadaan sujud atau dalam keadaan khudu, merendah kepada Allah dan syukur. Wa qulu, masuklah kamu ke dalam pintu pintu Baitul Maqdis itu sambil mengucap hittah. Hittah itu artinya, ya Allah, gugurkan dosa-dosa aku. Yang supaya masuk negeri yang suci itu kita tak membawa dosa, supaya tak ternodai negeri bersih yang diberkati dengan dosa kita yang bawa kita daripada luar. Masuk negeri dalam keadaan kita dibersihkan oleh Allah. Oleh hal kenapa kita digalakkan untuk memohon ampun kepada Allah bila mana masuk ke negeri-negeri seperti Makkah Mukarramah, Madinah Musyarrafah, Baitul Maqdis umpamanya. Mohon kepada Allah supaya masuk negeri itu adalah kita bersih daripada dosa, sehingga kita masuk dalam keadaan orang yang sebagai tetamu yang dilayan karena tak mempunyai dosa. Wahakala, disuruh oleh Allah menyebutkan hittah. Allah menjanjikan kepada mereka, naghfir lakum khatayakum. Kalau kamu sebut, ya Allah, gugurkan dosa-dosa aku akan ampunkan semua dosa-dosa kamu. Wa sanazidul muhsinin, dan akan kami tambahkan kebaikan kepada orang-orang yang berbuat baik. Fabaddala alladziina zalamu. Tapi orang-orang yang zalim mengubah perkataan dengan perkataan yang tidak dikatakan kepadanya. Yang disuruh sebut hittah, ya Allah gugurkan dosa-dosa aku, mereka sebut apa? Hentah. Apa beza hittah dengan hentah? Bezanya menurut saya tambahan di situ. Tapi artinya kalau hittah, ya Allah gugurkan dosa. Kalau hentah itu biji gandum. Nak sebut biji gandum masa masuk itu apa tujuannya? Nak memperli kepada subhanallah. Tak tahulah macam mana mereka itu. Sudah perkara luar biasa berlaku. Selamat daripada tim 40 tahun, daripada Fir'aun, manna wassalwa turun, mata air keluar 12 mata air, masih mempermainkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka ini makhluk yang mencabar kepada Allah subhanahu wa ta'ala, bukan pada waktu itu, sampai sekarang pun juga. Tugasnya memang sudah ingin memerangi kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulu hittatun naghfir lakum. Sebutlah hittah, yang ampunkan dosa. Dia kata hittah, yang adalah biji-biji kepada gandum. Fabaddala alladziina